Nenda kama zamani ulipoitoa sheria takatifu, niweke pia nipate kukunea alomi kilungu cha nyanya amasawa miongole na nyanya Romans 8:28 naito netwisi maundu onthe meka vamwe na kwete mosio kwa ala mamwenda ngai kwa ala metue kweanana na kwenda kwake. Vanessa sipe sana maandiko metu ikithia kana maundu onze mema sio na mema thuku Biblia yasia kwa ala mamwisi ngai mekeka kweto sio mabinga bingi be maundu mekeka tukona kaito tutie tukasya ngai ndekuo, lakini maandiko masia maundu onthe kikukivo na mosio mevo mekeka kweto sio kwala mamukia mwiyai na ala mamwikia so kikucha ambitrace beno sio wa ngai niwe kitumia obu kwasya kana ngai na taiwe undu nusu undu yobu niwese kana kilondu wonze ukakweto tayo kwa ngai kwa hiyo ala tuiba mamusi nenda kumwikia vina ngimutabio na kauni kiguna kiwo lakini beno sio wa ngai ulo kuikwika na itu maisha ni maitu ona nda mwambite kidani kenda to boye alafu twidinga lene ondola toka ngitu boye mwe ine to akutungia mobea nito akunene bicho kwa mikino cha suo ni osumbe ka tena na tena ni mobea yoba nondo akutwikia vina na kutotongo isembi wa tree ona mudanyano no asuo yoba ndoto akutungia mobea nonde toka kosa mwe kwa trace unaona tunenge kwekala na kingi wa tree miaka nisiombe nono na ilinda ne abika so yo iwe ngai monene ngai nondo esito nene ya Yesu nito aboya bisa when peace like a river attendeth my way, when sorrows like sea billows roll, whatever thou hast taught me to say, it is well.
cha Yesu cha kusioka ingi atutabisie akitune akamesia ala etikili ekalae na usubioni wake tukabitaka Yesu tukabitoa muatie itune tukabitaka Yesu tunake Yesu nakatutia. Yesu ni munene tao atwengie twiandu athokutao iwe museo kuvituka onde Yesu atatie undu wa usenyo tukabitaka Yesu tukabitoa muatie Yesu tunake Yesu nakatutia. Ila Yesu wisoka enge konde alamake akadina mo itune sumbe wa asumbe onge tukasumbe kaba mwena ke itune tukabitaka Yesu tukabitoa muatie itune tukabitaka Yesu tunake Yesu nakatutia. Makamona Yesu mutangiwa amo asu alama tendete nae ikisumbika nini wa madha yumo tukabitaka Yesu tukabitoa muatie itune Yesu tunake Yesu nakatutia. Ukayando mwitikile Yesu ola watu kwiyengelanoni kana mose uweke owanai vikana tukavika ituni kwake tukabitaka Yesu tukabitoa muatie ituni tukabitaka Yesu tunake Yesu nakatutia. Tukabitaka Yesu tukabitoa muatie itune tukabitaka Yesu tunake Yesu nakatutia.
metho makwa ni mamuonie mutangi Yesu aitwa dhanzia yago atutwae kula ui tene na isye ai muthatu yuni nisini watei wa wake nivo nitwaile kumutaya nitwaile kumutaya tumunenge ndaye sione wa wake nivo syake ni vikite kukwatwie kivindu alamake akanyuva yupa ando mambaitu wikala tengoya kwa umwitikile mondeo chali chawo kitu nitwaile kumutaya nitwaile kumutaya tumunenge ndaye sione wa wake nivo nitumanya mwiya inde wathembiwe mutini inge ake tukithawa atuviche itune niwatwikie njavu inge twikwe twina uthwi tei wake nivo nitwaile kumutaya nitwaile kumutaya tumunenge ndaye sione wa wake nivo ilangaisya kwasya tene nisyo sinu syambi ula wago nine mwese yunde mumbi ne muthi nimwavosya wakwa mwene ningu mwitikilanye kai wamo nivo nitwaile kumutaya nitwaile kumutaya tumunenge ndaye sione wa wake nivo wa wake nivo ndani yake wea ni mwingi. Hallelujah. ndani yake wea ni mwingi adhukumi na moni avudhu wase wa mwia inuku twitayu itika wase uwake. Tumukimbie ndani ya Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Eno atwanire tuma moja waitu musuba asumi no byalondu wotwengo na wima na kutwanire musumbi kuma mochali na watu bichamusi kwa munyoki palanga ngambi unekala na mwene muhendo nenge ibidesu ya sa unabenge kuba na ngambi na imwe niwe kivya ndo siaku ila wanenie kanibu kitona tukazo kitoni na itino adayupe adayungi utuye nabo musubiri kenda ukategeneza ukategera mmoja ni asante
umeno wote na mekite. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. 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 Baba anayeweza, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Hakuna kama wewe, nainua Mwokozi. Hakuna kama wewe. Baba, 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 hakuna kama wewe. Hakuna kama wewe. Baba, hakuna kama wewe. Baba, Baba, hakuna kama wewe. Kama wewe Baba mwenye nguvu niwe, hakuna kama wewe. Nguvu zako za shangaza dunia, umejawa na neema na neema. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni